Hello everyone! Welcome to my channel, Roshan Rohan Vlogs, and please don't forget to subscribe. Click below for more music. Di pamati nga inak na kaawisan, isupay met iti inak na kasuutan. Panubuken ba o ti inak nalakam, nenti Diyos apo ni kaano man di nagbaybayan. Isut ka mga nudumteng ti suot trivia, ilisin na kadagiti adu apegat. Ngarut kapsat di tay liwayan iti agdaw-dawan. Ipaay mo panagan anus panagpakumbaba, kadagiti tattao nga awanan rikna, bayam laeng nukat katawaan daka. Laglagi pem tinaanus kukwati na marswa. Bilin ti Diyos saya tempi kabusur mo, di kapagaryen ti pungtot di tanakem mo. Nutong paenda ka bangirapis-pis mo, itayampay ti bangger ping-ping mo. Anya naraksak tiyak pamati king Kristo, nusurutem ti pagalagadan ti Diyos apo. Masagrap tay ayat na kendunggu, luktam tapusum tapnon makitam ti kinapudno. Ipaay mo panagan anus panagpakumbaba, kadagiti tattao nga awanan rikna, bayam laeng nukat katawaan daka. Laglagi pem tinaanus kukwati na marswa, laglagi pem tinaanus kukwati na marswa.
Aminadaya, Amina Gloria, ken panagyaman ideng mi amin ken ka. Aminadaya, Amina Gloria, ken panagyaman ideng mi amin ken ka. Uray ini dintunaganya ken bitbitwen marunaw, aming nga sabong mapukaw man at talinaed pagaryam. Itagay mi tanagan mo, ikanta mi tidayaw mo, ari ka tiar, ari ken napo katiap apo, amin langit ken daga, sikatiak tagikwa, wenagari ka akturay ka apo. Aminadaya, Aminadaya, Amina Gloria, Amina Gloria, ken panagyaman ideng mi amin ken ka. Uray init dintunagaranya ken bitbitwen marunaw, aming nga sabong mapukaw man at talinaed pagaryang. Itagay mi tanagan mo, ikanta mi tidayaw mo, ari ka tiara, ari ken napo katiap apo, amin langit ken daga, sikatiak tagikwa, wenagari ka akturay ka apo. Itagay mi tanagan mo, ikanta mi tidayaw mo, ari ka tiar, ari ken napo katiap apo, amin langit ken daga, sikatiak tagikwa, wenagari ka akturay ka apo. Itagay mi tanagan mo, ikanta mi tidayaw mo, ari ka tiar, ari ken napo katiap apo, amin langit ken daga, sikatiak tagikwa, wenagari ka akturay ka apo, wenagari ka akturay ka apo. Wenagari ka akturay ka apo.
gid ni Jesus marigna kunay. Umasideg ka ken kuana, umasideg met ken ka, sa gid ni Jesus marigna kunay. Hallelujah, hallelujah. Jesus, may tumanen. Hallelujah, hallelujah. Jesus, keto may tumanen. Sa gid ni Jesus marigna kunay. Sa gid ni Jesus marigna kunay. Umasideg ka ken kuana, umasideg met ken ka, sa gid ni Jesus marigna kunay. Sa gid ni Jesus marigna kunay. Sa gid ni Jesus marigna kunay. Umasideg ka ken kuana, umasideg met ken ka, sa gid ni Jesus marigna kunay. Hallelujah, hallelujah. Jesus, may tumanen. Hallelujah, hallelujah. Jesus, keto may tumanen. Jesus, keto may tumanen. Isublim kanyak di ragsak ko, isublim kanyak di dayag mo, isublim kanyak Espiritu Santo, dasikat masapul ko, isublim kanyak di ragsak ko, isublim kanyak panakay salakan ko, isublim kanyak di umuna nga ayat ko. O Jesus, ay ayatin ka, jak makayai
masapul ka. Masapul ka. Oh Diyos, masapul ka. Daydayawen ka, di amin nga pusok agrugpapken ka. Iti adda kaniyak di amin na pate ko kukwamida. Apo itet ko't puso agramang kararwan agbyag na plangken ka. Di amin nga angis ko ken